Boksurang na jamming korim na, ngolu prai jamming koru. Jamming dém prai ngolu idon na. Jamming inam dé bahut bhal de, ngolu, okay, upcoming singer ké ludung na. Jamming inam démpé bhal bostu eko nai. John Boi hok, Avinash hok, Jonki, ngolukké group ko don na. Jonki, Krishna, ngolu appíngé jetia jammingot bohim na lomílo, odok 5 minute pasot akou ngolu dukka galo gama. Iman kam thakile ekdom. Ngo asin rokhaisu mane. Gotike sakori dém sin ngo kai bipodot poribo diya nai. Sakori moi duty timeত কৰিমেই। After duty, যোনটো time থাকে, মই 100% মই গানত দিমেই mane. Kumríksudung video kané takam réngam lopé. Réngam aipé mépodung silo Mising réngam araso aipé tatpotaranpé Mising oi nitom, anu nitom tomna. Jur jurpé, biyéré biyéré émna tomné. Ngolukké bíro Mintu Doley mé ríksudung. Odokké ngolukké bíro Avinash Misong mé si ríksudung. Lékopé silo ríksupala aipé mépodung ngo bíro. Émdaggom ngo bínyém popé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé. Nipagam kumríksudung. Kumríksudung réngam, ngo Mintu Doley bí. Odokké sé Dilip Taid Official YouTube sopé aji first time ngo ahisu. Odokké bíkké channel ém appíngé ayangko bibilang émna ngo kumparung. Thank you. Kumríksudung, ngo Avinash Misong. Odokké Dilip Taid Official channel so takam réngam nopé ngo kumpalíkdung. Bík channel sém jate aiyopé appíngé ayangko biteka émna. Thank you. Aipé mépodung silo réngam ngolukké bíro Mintu Doley bélang ngo Avinash Misong mé lékopé ríksula. Silo bínyékké déko doyingém kinyé lédupé. Popé bínyé aipé mane dírbí mébon tani nyiko. Bínyék gomukki silo bínyék duetpé tomnam. Anu nitom anu dung. Nonyék lékopé tomnamko bíro popé tatpoyé. Odok lédu pang nonyékké porisoy maje. Okay, okay. Aiyé? ঠিক আছে, ঠিক আছে। Telema sir. Telema. One, two, three, go. Telemané sorgodé, belmané sorgodé, telemané sorgodé, belmané sorgodé, nola moa milimíl édbomné sorgodé, kalang kala dínamé, amém luposunamdé, kalang kala dínamé, amém luposunamdé. Sénam nom katoka, yirnam nom katoka méposuduma. Émdaggom kangkanné ngokképé ingkanné mili dubomane. Telemané sorgodé, belmané sorgodé. Telemané sorgodé, belmané sorgodé. Jone tungtungné train, lipodo génam sin, durang oi dudo somana nom panam deme. Katok dé kotari, guyatok supari, kamila katone moi beyame bepari. Kalang kala dínamé, amém luposunamdé. Kalang kala dínamé, amém luposunamdé. Sénam nom katoka, yirnam nom katoka méposuduma. Émdaggom kangkanné ngokképé ingkanné mili dubomane. Telemané sorgomé, bondo kama nokomé. Ratipuwa nokomé, bondo kama nokomé. Mana mala gídodo, lasula jokhomé. Pokang, réngama sé gan sé ngolukké Mising réngam aralo aipé jonopriyo kang. Ajon sisan kolokké mane goru gual lokké menjé gual lokké dori ekdom aríklo potar appílo mane akake botahe patale émnam émnam nupana Mintu. Aipé ngoluk réngam ara jonopriyo kang. Sém nonye kapé mélenna alen dungan ajjoko silo réngam lopéna. Studio recording okol ikan, aru ngoluk Mising cinema lo okolai dune. Ajjoko silo réngam lopé lubite kam nonye kolopé ngo kumpa. Sé gan sok history dém lukap gímílo ngolu John odokké Avinash ngo ngolu বহুত পুৰণা বন্ধু হয়। তাৰ মাজতে okké ektang kolok Dinesh Kaman ké film ektang kolok gan ko lagile émna lukan. Moyat ai? Moyat. Moyat film dok laga. তাৰপিছতে বিহুসুৰীয়া ajjoko folk okké mix ko lagile émkang. তাৰপিছতে ngo bai mélungan na. Ngoluk ako dokké soli oha eta gan ko dungai ngolu ajiro tattagai Telemané sorgodé, belmané sorgodé ngolu tato ya modagan. To সুৰটো একেই ৰাখি মেলি একদম ajjoko হেৰি, modern beat ko iligela. আজিকালিৰ যোনটো trend চলিল নে, এনেকুৱা music dokki eta gan dém ngolu mix gel mokunam eta try কৰি থাকাই। To Mising réngam sok aya sém kanam try to আমি success হৈছোঁ। বহুত réngama support দিছে ন? বহুত support পাইছোঁ। Ngolukké Mintu Doley aru Avinash Misong. Prai nonyém lékopé yenam kabikta. Dei, jikunu program kídídokkom. Aru supak noluk gan kídí sé modern logot mane western logot okman mane ur kídí okkai dak. Teneke okman ane neki? इसके पीछे कहानी है। Kahini sémpé kan na, prai, মানে ভাগ্যক্ৰমে ngonyi একেখন গাঁৱতে জন্ম হ'লো। আচ্ছা, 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 আচ্ছা। একেখন গাঁও না, মাজত abung dubo na, একো নাই। এনে একেখন বুলি ধৰিব পাৰি। To odokké ngonyiké first ríksunam dé hoise ngo nursery gída, bí nursery gídagai. Class dé kintu mane section dé beleg na ngonyiké. আচ্ছা, আচ্ছা। Section dé beleg kona, bí oin section, ngo oin section. তাৰপিছতে একদিন ko কিবা এটা কামত bím master dé bedong lapota ko émna office do malíktoka. আচ্ছা। Ngoluk room do gípala gídak bon na. To ngo lutíl lalen na dunga ejoko. Bí bedém bumke ngo dungge dukang ko mane. আচ্ছা। Nama parang dé. Kon ngo dungge dukun na, dungmuna kana mako school dukang ko bal master dungo gala tama. Ngo tol do ko ngo ekdin ko dupoi ko. Aji dé horu aru. তাৰপিছতে kanam kanam আমাৰ মানে duinam নহ'লগৈ আৰু। আচ্ছা। মৰম চেনেহ বাঢ়ি গ'ল। এনেকৈ গৈ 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 মেলি ngonyiké bí gan monam dém first observe কৰিছোঁ। Okay, next আমি class 7, 8 do gídorém bí stage perform কৰিছে annual, okay, annual week do. Annual week. Odo bí gan talang pura মুগ্ধ হৈ গ'লো মানে। Hindi gan ko mane ajjoko mane modagrung, পৰিৱেশটো এনেকুৱা ভাল। Ngoluk tato bidang na bí gabo. Bí harmonium mangela ধুনীয়াকে গান গায়, odokké bí মানে শিকিছে মানে সৰুৰ পৰাই গান কেনেকে গাব লাগে। Odokké তেতিয়া ngo Hindi gan ektang ko tattagai, अच्छे बुरे दिन साथी आते रहेंगे, कभी हँसाते कभी रुलाते रहेंगे. Édé gan dém ngolu baru okay do radio lo tala dudak, tetiyatu beleg okay facility kamangai, radio la maigo de. Bulum manyi molo ngolu tatbik na, ngolu tatpuna tala ma mane. To সেইবোৰ গান শুনি থৈছোঁ, bí এনে perfectly note to note মানে ধুনীয়াকে গাই আছে। আচ্ছা। তো মই এইটো 87, 88ৰ কথা। 80sৰ কথাই আৰু। তো তেতিয়া মই ভাবি ল'লো, মানুহটো আছে দেই, ভাল। Émna bím ngo jonnam start হ'ব তেতিয়া আৰু deeply ngonyiké friendshipটো হয়। আচ্ছা, ইমান গানৰ পৰিৱেশ এটা মানে পাবলৈ বহুত দিগদাৰ আছিলে সেইটো টাইমত। আচ্ছা, আচ্ছা। কিন্তু ngonyir মাজতে সেইটো চৰ্চা কৰি থাকোঁ আৰু bí édé kinnaji, ngo édé kinnaji, édém ngonyi luka munsodo গান শুনো। তাৰপিছতে চবচে জমনি কথাটো হৈছে ngolukké proper এটা গান moko জেগা kamangai. Kamangai, kamangai. Ukum dosin ngolu, মানে ukum doko ৰখাই মানে বাৰু, একদম চব সময়ত ukum dosin মানে আমনি লোক অকণমান লাজ পাওঁ মানে। Bí ukum doin মানে anyira, ngosin anyira. To ngonyi, ngoi lungato pai. To কি হ'ল, bík babuké school dé, LP school, LP school dé na, আচ্ছা। Echo dang mane are. আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। গান moyém যোনটো echo হয়, মানে gomuk, প্ৰতিধ্বনিটো আহে মানে। Echo মানে okay dém আৰু তাৎপৰ আৰু তাৎপৰ তাত মানে এনেকুৱা আৰু। তো সেইটোৰ কাৰণে কি হয়, আকৌ ক্লাছ dé শেষ দাগ লগে লগে ngolu বাহিৰত ৰখি থাকোঁ। Ngolu class dé শেষ দাগ বন না বাৰু, odokké LP school lok gílang ngolu kalura mane. LP school lok bík babu etkap gel যেতিয়া গ'লগে, তেতিয়া ngolu খিৰিকী dok barara. আচ্ছা। Khirki dok baranggela odo ngolu practice dungai mane. Pura ngomdang mane, দিনটো yummai do ngolu kinsemang বাহিৰত কি চলি আছে। Odokké বহুত দিন তেনেকে চলিল হে। Odokké dolu tani ngolu okay de, last observe কৰিছে দে, observe কি nolo gange lokko mitung. আকৌ তেতিয়াতো এই ভাল থট থাকে, বেয়া মেণ্টেলিটি থাকে। আমি মই একদম gange nolo kokri de cigarette বিড়ি তিৰুবা যে এনেকুৱা কিছুমানে আমাক ইনকুৱাৰী কৰিছে বাৰু। গানৰ পৰিৱেশটো তাত নাছিলেতো। Émpiguna mane dolu tani kídí pagol dang ne émnasin luka mane সময়ত। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। এই পাগল আছে নেকি ল'ৰাকেইটা? তাত সোমাই কিনি কি কৰি থাকে? কিন্তু আমিতো অকল মানে চৰ্চা কৰি থাকোঁ মানে গান। আচ্ছা, আচ্ছা। Odo লগত আমাৰ কোম্পানী কৰা বিনন্দ পেগু, এক্টৰ হয় আজি। আচ্ছা। আৰু হিমানী দলে আৰু দয়ানন্দ, এনেকে বহুত ফ্ৰেণ্ড আছিলে মানে। আচ্ছা, তাতে bulu pura, bulu support কৰি থাকে, bulu gigel manbil loye, okay, তেনেকে tatbidang মানে, ভাল বেয়াটো আকৌ ইহঁতে কমেণ্ট কৰে, édémpé nidung mane. Édémpé gela, আমি গ্ৰেজুৱেশ্যন হ'লো এনেকেই। ন, তো ধেমাজি গুচি গ'ল। মই তাৰপিছতে পঢ়িবলৈ গুচি যাওঁ, একো নাই। আচ্ছা, আচ্ছা। কলেজটো মই ধেমাজিত কৰিলোঁ, okay, লখিমপুৰতো কৰিলোঁ। যেতিয়া বন্ধ পাওঁ, আকৌ dugí গ'ল, ছেম পৰিৱেশ। আচ্ছা। পৰিৱেশটো একেই আৰু। মই চিলাপথাৰ ngolu তো একদম, okay, বন্ধ mole dugdak kubo mane. Bík lagang, bík lagang, dolu dok ajoném jonmangai. Mane mote mote kamun suda bona. Kapila কাৰণে কি হ'ল, okay de, এটা okay, BA পঢ়িলো নে, ko de sim suro na. BA pori némdang মানুহৰ এটা okaiko attitude এটা আহে, standard এটা আহে, আৰু thinkingবোৰ বহুত change হয়। কিন্তু ngo তেতিয়ালৈকে kokang mésula dung যেতিয়া কলেজিং কৰি থাকোঁতে। Oro dugyékolo odo khirki do pídarakko মানে। আচ্ছা। মই তেতিয়া আকৌ মানে graduation লোৱাৰ পাছতো tanié তো aipé শিক্ষিত ৰাখিব মানে aipé এটা হেৰি এটা আহে ন, weight এটা আহে। নাই, সেইটো আমাৰ নাই, মোৰ খিৰিকীৰ কথা খিৰিকী pídarakko মানে। মানে অবিনাশ বহুত দুষ্ট আছিলে সৰু কালত। দুষ্ট মানে দুষ্ট আছিলে ন? সংগীতৰ কাৰণে বহুত দুষ্ট। সংগীতৰ কাৰণে দুষ্ট, বেলেগ এনেকে একদম বেয়া কামত দুষ্ট। বেয়া কামত তেনেকে নাই বাৰু। আচ্ছা। আৰু তাৰ nextত মানে আৰু try কৰি আছে মানে। Odokké ngoluk start dung journey. আচ্ছা, NITOM journey. NITOM journey. Oro bí ধেমাজিত dutu. তাৰপিছত মই ইয়ালৈ আহি গ'লো। হয়। তাৰ মাজত odon okkaidé ngo cassetteৰ কাৰণে আকৌ সৰ্বেশ্বৰ Kardong ngo Rajen dao. Rajen dao. Ngoluk আকৌ কিবা কৰিছোগে, cassette বনাইছোগে গুৱাহাটীত। পিছত ledupéna. Odokké bí গুৱাহাটীত, কিবাত থাকি গ'ল bí, Dhemaji. Ngo Dhemaji dupak to Silapathar to. পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত থাকি গ'ল। Odokké bí first cassette dém, odém first, émdako মানে first gotoma bona to release নহ'ল। Release নহ'ল। Next dém bí start kangko, ngo তেতিয়া অকণ ৰখি দিলো আৰু noli potokam. Bí ৰখি দিলে, তাৰপিছত মই এইটো cassetteটো এইটো বনাই দিলোগে। Kai atar pamna, ngolu মানে। Odokké édém বনাই গেলা এইটো release হোৱাৰ পিছত ngo বহুত gap হৈ থাকিলো। তেতিয়া bí আকৌ পুৰা গান ওলাই আছেগে আৰু, বুজিলে? মিণ্টু bí তেতিয়া গান ওলাই আছে ন? পুৰা গান একদম। তেতিয়া ngonyikké মানে কি, okay, gap dé, communication gap, communication। কাৰণ ngo kam sambi kan na. Ngo Ferdy Kamanké, তেতিয়া Ferdy Kaman first log পাইছোগে আৰু ngo 2005 মানত। তাৰপিছত bín বহুত interested আছিলে, ngo interested, ngo lapun jon sugela, মোৰ যোনবোৰ গান লিখা আছিলে, একদম বোলো আকৌ লালেন নাম হেৰি কৰিলে মোক। আৰু ngo lapun mili gela তেতিয়া 2008 do bí Ansolangka No Osin Oya Papa émna film ekdom. আচ্ছা, Ferdy Kaman. Odo ngo মানে Asin Ase Rongkina মানে মই সেই গানটো তাত গালোগে আৰু। গানটো, অ। অলপ এনেকে bígom দুটা গালে। তেনেকে, édé ngokké first বুলি ক'বগে লাগিব আৰু। Asin Ase Rongkina। Asin Ase Rongkina। অকণমান শুনিম আজি মিণ্টু। তাৰপিছত আৰু পাতিম বাৰু। Asin ase rongkida manamoya, ater ater gídodom manamoya. Tomi kamang longedo manamoya, yumi kamang yumedo manamoya. Kangkana mapokama asinse, nom rísudokké, nom rísudokké, nom rísudokké, nom rísudokké. Asin ase rongkida manamoya, ater ater gídodo manamoya. Tomi kamang longedo manamoya, yumi kamang yumedo manamoya. Kangkana mapokama asinse, nom rísudokké, nom rísudokké, nom rísudokké, nom rísudokké. Thank you, thank you. বঢ়িয়া। Odok nextত তাৰ পিছত মানে আৰু মানে try কৰি আছে। Abinash bí gap la dungkangko. Odok আৰু প্ৰায় চাৰি পাঁচ tangko Mintu bí গান সৃষ্টি কৰিলে। তাৰপিছতে কি হ'ল, 2008 do édém modak পাছত ngo 2010 do চাকৰি পালোঁ। পুলিচ lo চাকৰি পোৱাৰ কাৰণে ngo অলপ দূৰত যাবলগীয়া হ'ল। দূৰত যাবলগীয়া হ'ল, ngo 4 বছৰ ngo gap. Gap. Bísin gap হ'ল। আৰু 2014 do যেতিয়া মৃণাল দলে কাই আহি, স্বৰ্গীয় মৃণাল দলে কাই okka একদম Malamiri émnam film dém ipam nai dolo mai. তাতে গান iktangko lagi émna Dere Nana Dere Nana গান। Édém ngo আকৌ গাবলৈ আহিবলগীয়া হ'লগৈ। Édém ngola Asomiya kone, Asomiya kone Niharika Das émna. Dere Nana Dere Nana. তাৰপিছতে একদম মানে ফিল্মত গোৱাৰ পাছত, মানুহে আৰু কামবেকটো ভাল পালে। ভাল পালে, অ। After 6 years. 6 years. 8 চনলৈকে 14 চনলৈকে। 6 বছৰৰ গেপ হোৱাৰ পাছত মানে মই আকৌ কামবেক কৰিলোঁ সেইটো গানেদি। তো ছেম ৰেছপন্সেই পালোঁ যেনেকে আগৰ গান dém মানে মৰম কৰিছিলে। আচ্ছা। Odokké sin আকৌ গেপ হৈ গ'ল। Gépoi mélí okai do. Ngo tu ekebare mépak dana dungakui. Ekebare mépak dana dungakui. Héng sé tani lalen kuna ampi ka ngom na. Kapéna ako bostu mane, édé corona. Corona do mane bostu dém, édé okai. Corona theme song ektang. Theme song ektang ngolu ako Let's fight against corona. তাৰপিছতে gap, bíkkén gap dung বাৰু, gap মোৰো হৈছে যথেষ্ট মানে। চাকৰি so kamangai ngok okai olungai. কি বুলি কয়, শিৱসাগৰ অলপ। চাকৰি join ajo kinpoyé, kintu. আচ্ছা, আচ্ছা। প্ৰথম ন 2012 চনত join to মানে? নাই, 10 চনত। 10 চনত। প্ৰথম অকল join kana? প্ৰথম ngokké okai, শিৱসাগৰত join ka. Sivasagar. শিৱসাগৰত join gela ngo training ika Tinsukia to মানে। Nokké service to okko na job kam kinmoto? Assam Police Battalion okko na ngo. আচ্ছা। Supak okko durang? Supak Likabali. Aru jega so ngo transfer lataku na, 22 number battalion so. Ngolu অসমৰ বহুত জেগাই ন ঘূৰিলে এতিয়ালৈকে। বহুত ঘূৰিলো। বহুত অভিজ্ঞতা হৈছে। বহুত, কিন্তু ন চাকৰি arang dokké ahun gan sin dok mane asin mane kepon sulidak. নিশ্চয়, édém to mane, duty to, duty টাইমত duty. Duty offer লগে লগে ngokké আকৌ সেই ছিংগাৰজন আকৌ সাৰ পাই যায়। আহি যায়, সাৰ পাই যায় মানে। আছে মানে nokké মানে। থাকিবই আৰু। আৰু bík জেগাতে পৰিৱেশটো ভাল। ভাল। দে, bík okkai te na, dungkote na. Kapéna মানে একদম বঢ়িয়া আৰু গান চান লিখিবলৈ একদম বহুত নীৰৱ। নীৰৱ। Pollution free, sound free, sound free, pollution free. তেতিয়াহ'লে পাহাৰটো দেখি পায় একদম, bík okkai dokké na, খিৰিকীৰ পৰা একদম পাহাৰখন দেখি পায়। Aiye réngama, silo ngolukké bíro Mintu Doley aru Abinash Misong bíro bínyim ríksula. Dékko bínyimké mane kisuman lekhe doying ajjoko réngam lopé share to, nolu kapé tatton, ajjoko bínyiko lopé ainam aimang comment ko likhilang. Mébonopé. Odokké Mintu Doley bíroké dékko nitom sristinam dung anu nitom, Biyera Biyera, Rokompé Darabla Kato, Ganesh Ganna dum obbeito, এইটো খুব জনপ্ৰিয় হৈ গ'ল। প্ৰায় গীতবিলাক জনপ্ৰিয় হৈ আছে। Odokké ngolukké Abinash Misong bíroké mane জনপ্ৰিয় এটা oi nitom আছে mane. Jela modak bai oi nitom dém. Silo Abinash Misongké tatpon gumukki ngolu réngam lopé banyoko tombimola aipé mépoyé bíro. Ngok cassette dok gan ko mobipa. Ngo studio lokkai bo kiba Guwahati. Atar ngo okkai Rekha Doley. তাৰপিছত, Rekha Doley আছিলে আৰু তৰুলতা কুটুমো আছিলে। Odong ekta gan ko nitom ko jaibo dei. Duburi dogoi duburi ei ménam kone ngo mayané ko dumalang. Duburi do duburi ei ménam kone ngo mayané ko dumalang. Ménam doksin ménam ko, ei ménam kone ngo mayanam ko dumalang. Petang koi, petang koi, orogam ti petang ko. Oye no legangai, kabla du ko dutang ko. Dana asar mubite, ei ménam kone ngo, yenggo muka bite ka. Dana asar mubite, ei ménam kone ngo, yenggo muka bite ka. Aipé ménam kone, ei ménam kone ngo, aina dungka bite ka. Petang koi, petang koi, orogam ti petang ko. Oye no legangai, kabla du ko dutang ko. Aiye réngama, silo ngolukké bíro Mintu Doley aru Abinash Misong, bínyimké dékko doyingém nolu kinye, aru ajjoko ngolu tatpopénam pin. Bíro, nonyi tu lékop gíra ngolukké Mising program kíríli. Mane night program olok, mane bibhinno Ali Aye Lígang botta bottan kébang kírído. Édém pinolo kiba kibi obhiggota dékko patune. Okolai okolai ngasodé, okolai okolai mépo médíra ajjoko patune. Ajjoko silo réngam lopé share aikune. Stage perform ikap gíyémílo bohut type-ot obhiggota parak. Stage program? Stage বনাৰ পিছত নে আগত? আগতো গৈছোঁ, কিন্তু আগতে ইমান প্ৰফেচনেলি যোৱা নাই। ধৰক, okai ngoluk jega bo patidak, তেতিয়া গম পাই ngonyi gan modak émna. Eta duta chance নাই, odo chance ém bimang. Chance পাবলৈ বহুত মুস্কিল হৈছে, বহুত মুস্কিল। কাৰণ stage lo mane non recognise okai এটা ছিংগাৰক ষ্টেজ দিয়াটো বাৰু okai lokké ajjoko risk-টো আহি যায়, কমিটিৰ lokké নাই। Kapéba moiji. মানে প্ৰফেচনেল ছিংগাৰ হ'লে বাদ দি মেলি আমাক নিদিয়ে মানে। নিদিয়ে। তো তথাপি যুঁজি চাইছিলোঁ বহুত বাৰ। তাৰপিছতে এবাৰ যেন তেন পালোঁ। দুইটাই? Ngo kintu stage dém na, direct okkai gala dil minka, Torulota. Torulota. Bí recording itak boto. Ngo recording itak যদিও ngolukké release tomato, সেইটো কাৰণে ngolum tani kangkinmang. Kangkin kumanam চেষ্টা কৰি আছোঁ, গাব নিদিয়ে, গাব নিদিয়ে। Dhokua bo, Dhokua bale okkai কি আছিলে, Buma lagasu. সেইটো চাইডে আছিলে। Odokké কি হ'ল, ষ্টেজত পোৱাৰ পাছত, perform dém ayo bibitonam, তাৰপিছতে মানুহে ajo বিশ্বাস কৰিব না, পাৰিব না। পাৰিব না। Na gumei তেনেকে অভিজ্ঞতা এটা হৈছে প্ৰথম। এইটো প্ৰথম। তাৰপিছতে কি হ'ল, এতিয়া কাৰেণ্ট কথাবোৰ কৈ দিছোঁ আৰু, কাৰেণ্ট চিটুৱেশ্যন আমাৰ কি হয়, ছিংগাৰ সদায় মানে okkai bikdak. Okum ege panam émdang mane 600 sarang mane. Édémpé idang mane committee appíng iman na dei. তাত মানে প্ৰায় 50% কমিটিটো বহুত ভাল। Ngolukké kangkanopé goge, kangkanopé response কৰিব, পেমেণ্ট ধুনীয়াকৈ দিব, kangkanopé বিদায় দিব। কিছুমান আছে ন মানে okkai এনেকা torpai dang na. Ngolum gogela switch off হৈ যায়। আচ্ছা, আচ্ছা। মোৰ অভিজ্ঞতা এটা কওঁ দেই, জেগাটোৰ নাম নকওঁ আৰু। Kangkin taning kona, ei bro no gípé lagi émnam ইমান টকা দিম, gípé lagi émna. মই মানে বিশ্বাস কৰোঁ বুম na, তাৰপিছত মই মানে, bro no যেতিয়া মই যামেই আৰু এডভান্স মই একো নালাগে, মই যাম। Gíla bíng gíríksuka বাৰু, gíríksugela apin sapin dobogel bí yokpak. আচ্ছা। তাৰপিছতে roka bang rodom 4:30, 5টা বাজিলে, donyi lisa rong tetulung nai bí switch off, bí humdom mal gírung kamang. তাৰপিছতে okkai president dém ríksuto. President dém bím gongmota kan na. President dém tana lukang yowa sabu sekane gém kangku. Sabu sekane. O ngo amine madam pé ngo mintu dalem. Ngo sega wan bau amin dokkan. O ngo bau amin momiyo dalem tang. Are kadan ga. Is. Kadan ga. Ai, no kake kolong ne poisa lain. He, kake kolong lapar ne no motak bo idak bon na. Ngo aklung sangka bon na. Are, imai mut darmol momo gela 5:30 bajat jori kadan ga ode. Kadan ga ode, okkai ko poisang lam lagi mang amnya ngolo to aka ke. ঠিক আছে. Ngok babu nokap kadan ne. Ngok babu ngok gela pang momo lang. Ngo free momam. Ode bí okkai nemna toma last-ot. তথাপি payment patoma. Édémpé lusuk suk. Lusuk luruk এনেকাই গ'ল আৰু। এনেকুৱা। বেছি দূৰ নহয়। বেছি দূৰ নহয়। Anini na. Anini বহুত tita ha মানে অভিজ্ঞতা para. Odokké ngolu édém gídom bolo, édé jega dém lumabo na baru. জেগাৰ নাম ক'ব নালাগে আৰু। মানে mola mola appíngé rokom satta do modubo mane. Satta do pé? Odokké okkai ka. Odokké mane president dé lang secretary yokpak. Yokpak. Yokdak ru, borong yokpak. Ngo dungan ni? No dungai kamai, no. Seko seko nere mulu to. Dipanjali bu. Ngo dungai, dungai. Édém sin man bek dak mane, man na. Man na mane. President hukum do pa 10ta duga du bona. Yuma mane, toma yuma. এই লৈ যাম না না। আৰে ইমান কষ্ট কৰাইছে ন। Okkai do moang 8ta rok. 8ta rok rokom 7ta mote. মানে কি হয়, দলুল এটা চিষ্টেম আছে। কমিটিৰে যেতিয়ালৈকে aki bima na oropa mailik kuma. Ha, lakum gota. Last émdak 1 ঘণ্টা last lurak. Last molabong émdak, akon ga na, এইবাৰ last. Édém bidom bidom 1 ঘণ্টা বাঢ়ি গৈ থাকে। Ngokké 1 ঘণ্টা বাঢ়ি গৈ, bíkké বাঢ়ি গৈ, édém bidom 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 7টা বাজি গ'ল ৰাতিপুৱা। অৱস্থা kama. Odok পাছত মানে, odok switch off bak থাকিব। Switch off kunam ngo আকৌ president hukum kangkin na. Dungguno rubo napang. Mane ngok dunggunam কাৰণ এটা হ'ল, মোৰ হৈ মেলি ngo আৰু চাৰি পাঁচটা মানুহ আহিছে ন? মোৰ ৰিক্সত আহিছে মানে। Bulung lukang mane no bung hands party dung, okkai dung, sob আছে ন, hands party dung, female singer dung, male singer dung, appíng lutang mane মোৰ দায়িত্বত আনি দিব লাগে bulum na. মোক যদি দায়িত্বত gíbogela bul system yamula বস্তুটো মোৰ ওপৰতে ব্লেমটো আহি যায় ন। সেইকাৰণে ngo mane gígela president madong ko. President যেন তেন magap tok last-ot বাৰু. Odokké odosin bima mane, kabi kabi lugo lugo rak. Odokké dong dong poisa re kabi yan, kabi yan. Ngolu dung nai, ngolu যিটো word দিছে সেইটো ngolu দিব লাগিব। বহুত fight কৰি তথাপি নহ'ল। নহ'লে আৰু? নাই, নহয়। Fight কৰি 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 মানে দুপৰীয়া অলপ okkai to তেল মাৰি চালো, request to, aima mane ajo ko karap lukuto nai. গম পালে তো। Émpil édé side dé ilange tukuma upa. সেই side এতিয়া, sekone gimar, programe কৰিব নোৱাৰিলে। Kapéna ngolu sin tu édém lubidakku mala, ngolu kare ngolu sin eketi ngolu gulla lubidakku, ngolu unity থাকিবলগীয়া হয়। সেইটো কাৰণে bulum sin মানে lukupadam pidang nai, aru jaga dé তাত বহুত মানে feeling lang মানে বেমেজালি আছিল আমাৰ। Édémpé মানে supak bulu jaga dé patila mang. Dei. Mising singer nito mola turama. Turama. সেইটো সঁচা কথা। কাৰণে হয়। এইটো অকল লকাই কমিটিৰ fault, মানে appíng lumang dei, কমিটিৰ চবে বেয়া পাব নালাগে। কিছুমানৰ বহুত ভাল ৰেচপনচিবিলিটি আছে, বোলো কামখনৰ ওপৰত যেনেকে এনেকে পাতে। Buroibon ngolu gíkana. Buroibo gíka, buroibo কিন্তু কি হয়, বোলে মানে ইমান টকা দিম émgel nom পাৰিলে বিবাদও gela maligi. আচ্ছা, আচ্ছা। এনেকুৱা জেগাও আছে। বিবাদ gela nom maligi. কিন্তু মানে bulu, মানে যিমানত ডিল কৰিছে নহয়, একদম কেতিয়াও মানে কিবা নকৰে মানে। নেগোচিয়েট নকৰে মানে। নেগোচিয়েট মাৰিব না। একদম যিমানত কৈছে এইটো দিবই। তাৰপিছত তাৰ ওপৰতে দিব। কিন্তু মানে একদম কমকৈ বিকো মানে bulu না। এনেকুৱা আছে বাৰু, কোৱা থাকবে এনেকুৱা কিবা এটা আছে তাত বাৰু। Odokké bíro dekko nolu kané nitom nitom nu. Abinash bíro nonyi lekko potom tune. Ganesi Ginno. Ganesi Ginno. Ganesi Ginno. Ore poto tombe ka bajjoko? Édéma, Telama Sorgo. Telama Sorgo. Oh, Ganesi Ginno do ajok taye silo nonyi. Intung ako. Okay. ইয়াতে লওঁ ন? Ganesi Ginno ko, Arat Ginno ko, yamém kabéyém anu galu Ginno ko, makeup yémílo, super model ko, mopusuye ko, mone Ginno ko. Émpidakko masing sa masi mono ko, madir masol dudakko mapo mono ko. Ngo masin biye tor sumuli ese orno. Ganesi Ginno ko, Arat Ginno ko, yamém kabéyém anu galu Ginno ko. Makeup yémílo, super model ko, mopusuye ko, mimone Ginno ko. মানে কি ইয়াৰে, বিহুসুৰীয়া joko, folk mix daggom na, beat kídí, lead kídí, completely ngolu modernize কৰিছিলোঁ মানে। আচ্ছা, আচ্ছা। যোনটো মানে Telamana Sorgoতে কৰিছিলোঁ মানে, same typeতে kaidam joko, patternটো কৰিছিলোঁ মানে। কিছুমানে musician ba manmure suda nipak dém na. Okaidém mandung na, কি বুলি কয়, Telamana Sorgote mandung na, okaidém lead mandung। ইমানে similar আছে বস্তুটো না। তাৰপৰা গম পাই গ'লো, odok যোনটো ৰসটো মানে আৰু কণ্টিনিউ কৰোঁ মানে। ৰাইজে যে সঁহাৰি কৰিলে, গতিকে Ganesi Ginno dém মানে একদম same responseটো বেছি পালোঁ। ৰাইজৰ ৰেচপন্স বেছি পালোঁ। তাৰ নেক্সটত কি উলিয়ালে? চকলেট? তাৰ নেক্সটত film golo na. Ngolukké gan আৰু পেণ্ডিং আছে। এই বছৰ so lalentoma bon na. এই বছৰ ষ্টপ কৰো। ষ্টপ কৰো মানে। এইবাৰ মানে বহুত ওলাই গ'ল মানে দেই। একদম হিচাপ কম মানে। একো নাই, আমি নেক্সট ইয়াৰ কি ওলাব? নেক্সট ইয়াৰ কিবা এটা planning. Surprise, surprise এটা আছে। Nolu Ganesi Ginno যেনেকে পালে, তেনেকুৱা টাইপৰে ছেম বস্তু এটা। ছেম বস্তু এটা, ফ্লেভাৰে ছেম হ'ব, কিন্তু বহুত বেলেগ হ'ব। Nolu চিন্তা kamang, একদম তাত পাই এইটো নহয়। ফ্লেভাৰটো অকণমান ছেম থাকিব, কিন্তু okaide মছলা কমপ্লিটলি বেলেগ কিবা এটা পাব। আপোনালোকে ৱেইট কৰি থাকক, নিশ্চয় পাব। মানে মডাৰ্ণ সমাজৰ লগত মিলা মানে। তেনেকুৱাই, তেনেকুৱাই, তেনেকুৱাই। যোনটো আজিৰ okaide মিলি নে না, আৰু ফূৰ্তি কৰিব পৰাকে তেনেকে আৰু আছে। অকণমান টিউন এটা দিব পৰা নহ'ব আজি? এতিয়া নহ'ব, কপিৰাইট লাগিব। ছাছপেন্সত থাকক, ছাছপেন্সত থাকক। আৰু ভাল পাব। Aru no gani ko taye, Rokom Pédar-la, Péttang Jurko. আচ্ছা, édém ngok মাতত সদায় শুনি থাকে, আজি ইয়াৰ মাতত মই শুনি চাওঁ। কাৰণ ngok gan anam appídé bí moi mole মোৰ কিবা এটা, আচ্ছা, কিবা এটা ভাল লাগে ন? ভাল এটা অনুভৱ আহে। আজি অবিনাশ বৰুৱাৰ কণ্ঠত শুনিম আমি। গানটো গোৱাৰ আগতে, মই অকাই গানটোৰ বিষয়ে অকণমান কৈ লৈছোঁ। Gan dém produce আৰু ডাইৰেকশ্যন কৰিছে ngoluk bíro Agam Kutum bí. Aru music dém itak, bíkké bíro Lolo. Lolo. Recording ক'ত কৰা আছিলে? ৰেকৰ্ডিং কৰে অকাই কৈছে, জন কৈছে। জন মানে কেন বহুত কাহিনী আছে। আচ্ছা। Odok buluké ngoluk start kabon na Jon Monik journey dé, ngoluk gomké journey dé. তো এতিয়া জোৰ জোৰটো ষ্টাৰ্ট কৰোঁ ন? Arup lakato rokom palo tatata duko. Kapaila ngo manam kone nom du du du. Arup lakato rokom palo tatata duko. Kapai kulang manam kone nom du du du. Mamanam pamayoka, kamanam pamayoka, no moto badula asina ngo dung jur jur pa, ana jur jur pa, ana jur jur pa, asino dung no, ana jur jur pa, jur jur pa, ana jur jur pa, asino dung no, ana jur jur pa. Ngoda doyala dung lakodik suye kuemna, asin ayang sem langkan sulaye kuemna, ayang da kamoda, ana ayang da irmoda. Lasi sulala pama, da gombilen da mipsipa. No mote padula, asina ngo dung jur jur pa, ana jur jur pa, ana jur jur pa, asino dung no, ana jur jur pa.